Est-ce que toi aussi tu sens qu'en fonction des saisons, tes envies changent et ton niveau d'énergie aussi? Perso, au plus je m'en rends compte, au plus je réalise aussi que en fait, ça n'a aucun sens d'attendre de moi-même d'avoir exactement le même niveau de productivité tout au long de l'année. Alors, je me suis demandé comment on peut vivre en harmonie avec les saisons. Le premier réflexe qui m'est venu, c'est de poser la question à ChatGPT et voilà ce qu'il m'a répondu. Dans la tradition chinoise, chaque saison est associée à un élément et à une énergie particulière en lien avec le cycle naturel de la vie et l'évolution personnelle. L'automne, par exemple, c'est associé à l'élément du métal et il symbolise le lâcher-prise, l'introspection et la reconnaissance de ce qui est essentiel. C'est le moment de faire un bilan, d'accepter le changement et de se débarrasser de ce qui ne nous sert plus. L'hiver, lui, il est relié à l'élément de l'eau et représente la profondeur, la méditation et la gestation. C'est une période hyper propice pour se ressourcer, écouter son intuition et préparer son énergie pour le renouveau. Le printemps, quant à lui, est associé à l'élément bois, symbolisant la croissance, le renouveau et le potentiel. C'est une saison de réveil, d'expansion et de préparation pour de nouvelles opportunités. Et finalement, l'été est en lien avec l'élément feu. C'est une saison d'épanouissement, de passion, de connexion avec les autres. C'est le moment de partager son énergie, de célébrer ses réussites et d'entretenir ses relations. Je trouve déjà que c'est un super chouette aperçu, mais je t'avoue que perso, ça m'a surtout amené à me poser encore plein d'autres questions. Déjà, je me demande comment chaque saison influence nos envies, nos besoins, notre rythme, notre énergie et même nos décisions. Et du coup, comment est-ce qu'on peut adapter nos habitudes pour profiter des bienfaits de chaque saison au lieu de passer à côté en allant à contre-courant? Je me réjouis trop d'investiguer ce sujet et de documenter tout le fruit de mes découvertes sur cette chaîne. Du coup, j'ai fait un top 5 de livres variés par lesquels j'ai envie de commencer à approfondir le sujet. Et je te les partage si jamais tu sens qu'il y en a un qui résonne avec tes envies de lecture du moment. Le premier, c'est Wintering de Catherine May. Il existe aussi en français, ça s'appelle Hiverner, se reposer, se replier et s'aimer dans les moments difficiles. Le deuxième, c'est Wabi Sabi de Beth Kempton. Il existe lui aussi en français, d'ailleurs je pense qu'il est quand même assez connu. C'est du coup Wabi Sabi, le bonheur est dans l'imperfection. Le troisième, c'est The Way of the Five Seasons de John Kirkwood. Lui, je ne l'ai pas trouvé en français, mais j'en ai trouvé un autre similaire qui a vraiment l'air top. C'est Les 5 saisons de l'énergie, la médecine chinoise au quotidien d'Isabelle Lading. Et les deux derniers sont The Self-Care Year de Alison Davis et The Seasonal Soul de Lauren Aletta. Et j'ai aussi trouvé 2 articles scientifiques. Le premier, c'est Homo Temporus, les cycles saisonniers comme source fondamentale de variation dans la psychologie humaine. Et le deuxième, c'est L'acupuncture des 5 éléments, traiter le corps, l'âme et l'esprit. Si c'est un sujet sur lequel tu es déjà familier ou familière, n'hésite surtout pas à me partager les ressources que tu as aimées parce que ça va énormément m'aider dans mes investigations. Et sinon, pour ceux ou celles qui ont suivi les récentes vidéos que j'ai publiées sur la chaîne, vous aurez remarqué que j'ai commencé une série de journaling qui est hyper en lien avec la saison de l'automne qui du coup nous invite à plus faire ce moment d'introspection, prendre de la hauteur sur notre année. Et donc c'est ce que j'ai prévu de faire avec vous tous les jeudis à 18h. Je poste une vidéo en plus de celle du dimanche. Donc n'hésitez pas à nous rejoindre si c'est un moment que vous avez envie aussi de prendre ce mois d'automne. Je vous fais de gros bisous.
Et on se retrouve donc jeudi et dimanche. Ciao ciao.